Ani Bung Sukumar Deborma, Obicharan Village Committee selected chairman. Ungam Jotono, Inichini Tipramota, Edisio, Sung Paul Mamani Yagulo, Sungno Sara Tripura Jo, Sini Sara Edisi Blesni, selected Kai, Angjo Obicharan Eden is selected chairman. Sung Buskango, Surus Horkani, Haijo Bachung. Nahari chole kai nglak haikene sing area biktik chung wan sogoi mo hai sapai rok poriskar porishon tongna bagoi sing area biktik chini advisory body tai chini panchayat body asulai mo hai chung obicharam bazar jetu mo chini area ni bazar o bazar no chung te nai thokai ti chana bagoi tai poriskar porishon tongna bagoi o area ni borno chung mo hai kai chung tini poriskar khai puno karaka agami dino tai gabangma amchairogo mo hai bazar rok tongo tai Dominic hai hak tongo ba hai bong jagarabo jetu ok korna season nogo tebo bona hai jagarabo mo hai poriskar khai tonglani bagai ereni borno jung ajoton ahban khacha belekan hambai marubo 9 tarik 5 2021 o phungkasang jorabo nongni puila media person hambai ma yafaro jora kisani bising pano rok sungno tini hai jorabo Hai manjak family bagai belai tongthogo sung tini obicharan edisi village ningai sapai obijan khlaiman mani o poriskar khlaiman mani sung belai khano tini jonosadharon kok kusarna musungo o corona ni jorabo corona pandemic ni jorabo sung poriskar khlaima tongnai sob somoy no mask thubima tongnai hand sanitize rima tongnai abon bagai tini elkar obicharan ningibo obicharan edisi village ni sung mia hobo tini selected chairman tongo tai vice chairman tongo advisory ni chairman president joto asuk laino sing okok no sab lakha sing tini bazar poriskar khlailai tini boro rokno sing samungo tini samung nasigai saratil pani borok bodon thun sing hakeno poriskar khlainai joto paraono saf sutra khlai tongnan bagai tini samungno nugai borok bangma hakeno awi mungru thu hnai ang kok kusaro Tabuk hanya aman ya globo kok thaje thani chini selected chairman bono kok thaje thani bobo sai khna nai so sabsu khai to mana bo sabni ti dulmung bai khaijak tong to belekan hambai tini 9 tarik 2021 tini je bazar sing poriskar khlai tongmani hingkakai oboti pramothano organize khaiei chini obicharon je panchayat village ni tongmani borok jotono kok sab lai wansuk lai जों कायसा corona pandemic ni jorabo borok no poriskar tongnani bagai saf suthra tongnani bagai ahban khayo agiro konde hai khaijak to agirogo जों agirogo bo khakya bazar ni bo khakya engkai area ni ngai bo जों gobangma samung rok ma hakeno bazar poriskar khainai chini gobangma mani hamerok no जों onyo jaga rok khibirikya ma hakeno tabuk जों teisa katal je edisi power of hemenya golo bo chini tipramo tharo je sarkara asukmani yagulo जों पुलिया तिनी obicharan chini bujung nogor wakhi nogor nengai obon prothom uddog no hamani chini tipramo thani bumungui no जों tini pulia sekang obicharan bazar committee no जों tini saf suthra khlai tong saboni te dulmung bai bo khajak obo hingkai angno pulia sekang ani mung Prashanto angno sekang wan sukmung borno jotono no smia saka bazar kaisa जों saf suthra jetu corona pandemic ni jorabo borok no जों saf suthra khai tongnani thangkang kai chini bazar hozar no जों poriskar khai bahike जों omone hote mukti nang kai जों saf suthra khai ma tongnai sob somoy जों hand sanitize ruinai mask thubui जों ma tongnai sanni sinmung kisa dagade ani mung hingkai Prashanto Deborma ang obichoroni village ni observer tai tipramo thani khoroksa adong